Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík Julai 2024, cómbaror hóborot mazé onorá beggúnoré estekbal gorá zar. Aijjar hóboror surki. Bácancór diyat eggúa Ruáingar mout. Bangladec Ruáinga rifuzir kemot hóraf maincór zulúm, Ruáingar ferecani. Mog bagir eir bumot fori eggúa Ruáingar mout. Maundu toónot Mog bagir eir zulúm, Ruáingar ferecani. Aijjar hóboror kúlasa. 7 tarík Julai 2024ot dinor 3:30 baijjé dé thaimot kessú Ruáinga Bácancór diyattí mas saáito giyé dé thaimot eggúa Ruáingar mora lac tuwái lofaiyé bóli hoói Bácancór diyattí riport zanaiyé. Ze eggúa Ruáinga fanít dhufi mara giyé híbar nam Háfez Rahámot Ulla, bafor nam Ali Zohár, ar híba Bormár Bútidong toónor dé yían kessú Ruáingaye Bácancór diyattí riport zanaiyé. Ar híbaré tuwai faiyé dé thaimot híbar zan hári zonor zoriya becá-becí Ruáinga ferecanit asé bóli hoói Bácancór diyattí Mukkór TV maré riport zanaiyé. Yían óilde Bangladec Bácancór riport. Bangladec Ruáinga rifuzi kemp Leda, Musuni, Sammarkul, Thenghali, Kutufalong, Balukhali asé dé Ruáingar kemp iínor bútore kessú Ruáingar hóraf maincór dhái mili guli ostoro dehái ratiya kessú manúic dóri loizai, thiañ foicá gunári loi ar maradóra gorí zan ókkol hári loiféle dé yíanot becá-becí Ruáinga ferecanit asé bóli hoói kempottún riport zanaiyé. Ar héndilla foittó din kessú manúic kidnap gorónor zoriya maa baf ókkole tarár fuain tuwai nofaonor zoriya becá-becí ferecanit asé. Ruáingaye Bangladec Ruáinga rifuzir kempottún Mukkór TV maré riport zanaiyé. Yían óilde Kos Bazar, Bangladec Ruáinga rifuzir riport. 7 tarík Julai 2024or dinor thaimot kessú kemp 27ot táki dé Ruáinga mas saáito giyé dé thaimot zibá Laldiya asé ibát Mog bagi eye lensmain buwónor zoriya lensmainot fori eggúa Ruáinga mara giyé, aró duwá Ruáinga zohóm óiye bóli hoói kemp 27ottún riport zanaiyé. Ze eggúa Ruáinga mara giyé híbar nam Muhámmod Zubair, bafor nam Hámid Usen, ar híbar boóc 17 bosór, kemp 27 bollok C-12 maré táke bóli hoói kemp 27ottún Mukkór TV maré riport zanaiyé. Yían óilde kemp 27or riport. Mondu toónot asé dé kessú Ruáingar farat Mog bagi eye ar Bormá zalem córkaror loi mili maramari gorónor zoriya dazen Ruáingar mout óiye, aró dazen Ruáingar zohóm óiye bóli hoói Maunduttún riport zanaiyé. Aró ziín Ruáingar farat etek goijjé fara híinor nam Cueza ar Itali fara, iínor mazé becá-becí Mog bagi eye loi Bormár zalem militeri loi maramari ór zoriya becá-becí manúic mara giyé, aró becá-becí zohóm óiye. Híndilla giyói dé Julai 7 tarík, 5 tarík, 6 tarík, 4 tarík, 3 tarík, 2024 ot mare becá-becí maramari ónor zoriya Mondur atarafot asé dé kessú Ruáingar farat dhoóñr dhoóñr hás hátiyar maronor zoriya becá-becí Ruáinga duk tokolif ókkol far, aró becá-becí Ruáinga gór sára ói zargói dé yían Monduttún riport zanaiyé. Aró kessú Mondut asé dé Ruáingaye riport zanaiyé dé Mog bagiye ar Bormá zalem militariye tará dunúwa dhañye loráir bána ektiyar gorí becá-becí Ruáingare koum dórmo forók gorí mari félaidde yíanot becá-becí Ruáingaye ferecani zahér goijjé. Yían óilde Mondu toónor riport. 1 tarík Julai 2024 ot Mondu toónor Carifarat Mog bagiye operecon solai sóuwa háñse-háñse Ruáinga dóri loizai becá-becí maradára gorí ar becá-becí thiañ foicá gunári loiyé dé yían Monduttún riport zanaiyé. Ar ze sóuwa Ruáinga Mog bagiye dóri loiyé tarár nam 1 nombor Háfez Muhámmod Yunus, 2 nombor Mastor Enamul Hásan, bafor nam Nur Islam, 3 nombor Foris Ulla, bafor nam Oli Ahmod, 4 nombor Azizur Rahman, bafor nam Kolim Ulla, 5 nombor Muhámmod Zunaid, bafor nam Fouzul Hók, 6 nombor Abdulla, bafor nam Abdul Hákim. E sóuwa Ruáinga iínoré Mondu toónor Carifara hoódde Ruáingar fara híanottún dóri loizai becá-becí maradára goijjé ar thiañ foicá gunári loiyé. Ekóno sóuwa Ruáinga iín eri nóode dé yían Mondu toónor Carifarattún Mukkór TV mare riport zanaiyé. Yían óilde Mondu riport. Aijjar hóbor óilde eddúr, añárar hóborre saitó mone hoódde óile Mukkór TV r YouTube channel ore subscribe gorí rakó, Facebook page ore follow gorí rakó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.